Tastar gaminic na leihan sa dini a rá ta gach lám ar an gena no níl an brí cart na feilta is feidir awal an deacha a bheith gwing agus Lá le Pádraig teacht ar an garíst no an teacht an múr ag trid am isteach ar an an feidirling na sean sgelta a chlasant gadi gaminimid eagna agus docas asta in mlíana Ní mór dúing éanam ach gomúrmór im léana cáir a íre ó dhia gomínich. Íre ar an sprid néamh a bheith aning chan sing is spraga chan dócais, anas gan athnúmid an léró dócais atá á tharings cint ag dia dúing ar an lá féile seo. Béidir gan athnúmid neach diocubid ar an dáiscéal ling féin, ach go déadamist íre go chúil ar an sprid néamh Quidúling agus scéalta Phádraig roing a ríist. Tá é scéalta Phádraig chuir síos ar dhuine bríomhar, fuinniúil agus cníomhach fear cliste le sáolaíocht aige tae cruthaitheach agus néafa. Is Braling bheith bradúil as smaointear na hÉireann a scaip an creibh ar fud na cruinne athair síanamh acu ar néamh Phádraig. Idir misnéirí agus imirciig thar lear agus abair na haglaise sa bhaile tá ábhar dúchais an gan dát. Fiú go bhfuil is go géir aguing cé có déana is atá sé. Cinnte, bhuaithling aithris a dhéanamh ar Pádraig a cheas go láidir ar chnoc na tearach. Bheith spraicthe uaig agus an soscéal á ógat aige gan tuirse. An rud céanna a dhéanamh leis an fear a thaiscail go dícheach timpeall na tíre ach ní féidirling. Ní féidirling, mar cé go bhfuil an scéal Phádraig mar an gcéanna níl muidne. Tá muidne teoranta agus inscríofa, sríonta agus smachtathe ag an phandéim. Ní amháin go bhfuil scéal Phádraig roing gan éanamh iontas air. Tá deis aguing a eiscint conas atá an spread de bhí ag Pádraig fós bríomhar aning. Agus muidne ag gaoi gan athneomaisis críost aning agus timpeall oring in áit áir de chuairt ar an spread a agan lag neamh aganta sin. Béidir go bhfuil sé an am dúing machna bhí dhéanamh ar an strán séir óg a cá seal i ngéabhan an ghlac le teorann agus bacanna agus a daimsigh dia ina measc. De thig Pádraig go raibh an spread céanna spread Chríost ina chrí aige agus cé go raibh sé scara ó chealach agus ó cairde leis cé go raibh a dhéanamh bhainte de thig sé agus chaithig sé agus bhí mar stór aige an caidreamh le dia a dás ina chrí. Tá sé mealtach dúing brathnú chun tosaigh go meabhróideach nó a bheith ag féachann siar go thiagmiseach. Ar an scéal Pádraig oring a bheith inson áit ina bhuilimid, cinnte go bhfuil dia ling aning agus grá daingean ag dia dúing. Tuismán Pádraig dúing cé go raibh sé ina aonar nach raibh a fhadar dí ceangailte de bhí dóchas aige. Agus lorig sé seans chun é alú. Dastaigh sé a chrí agus a intinn agus é ag iire an bhealach is fear a aimsiú agus é a leanúint. In áit padar féin lárnathe de chuinnig padar áit ina chrí de riachtanas daoine eile. De cheas sé a rais isteach sa bhar na bhfuil dul réig chun fila ar éirin. Guím istíreach mar a gcuig Pádraig fadó, Chríost liom. Fiú go bhfuilim i lár na phandéime in áit nach roundig mé. Chríost róin. Go dtugadh Chríost dóchas dom ima chrí, in aghaidh gachrud a cuireann dólas ar an. Chríost ima dhia. Go gabhraigh dia liom agus mé a féachann siar go mbeidh seans agam fás i mbuíochas agus le meas ar conas a d'oibrigh dia anam.
Christ anam. Ek fenacht le hantus, ur nua mar aver bri, kan me a spraga. Christ malavias. Mar taim buiech as gachéine a chudian agus a vanian dan. Christ malav clay. Agus me a swinev ar hishu the ta imaha, no beder ear the ta aslahir. Christ imchidakta is kama kardain. Christ mar karagam, anish iskabon.